Meie selts asutati 2006. Aastal alles. Ja see sama küla selts siin tuligi asutamisele siin samas majas ja territooriumil. Nüüd selle küla seltsi kaudu on sisuliselt ehitatud praktiliselt kõik need hooned ja rajatised, mida te siin näete ümber ringi. Ja kas või see sama on meie külamaja. Ja selle külamaja kõrvale on siis rajatud veel nõnda nimetatud kaluurituba ehk kaluurimuuseum, mis on juba selline pärandkultuuri hoidja. Ja seda siis me kasutame selliste avatud pidude jaoks. Ja selle kõrvale on pandud ka muisse Valma mehe mälestuseks üks püstkoda püsti. Meil see küla aktiiv juba tegutses varem. Inimesed tahtsid, et midagi toimuks, midagi areneks ja ma mäletan seda, et esimesed või võimsamad küla koosolekud olid juba sellised, kus oli küla rahvast kuskil 6-70 inimest lausa natuke üle 100 meid siin kokku on. Ja inimesed tulid aktiivselt kaasa ja nüüd ühendada nagu need tegevused, et turismi arengusse võiks natuke kaasa rääkida. Ja tagajärg on selles, et inimesed tulid ise kaasa ja me võime praegu rääkida juba 5 turismi ettevõttest, mis on külasse tekkinud. Võrtsjärve sihtasutus tegi paadimeistrite kursused ja siis selle kursuse lõpp-produktile kogemata sai siis esimene kalepurjekas, kelle nimeks on Paula sai valmis. Et selle lasime vette siis 2005. aastal 17. septembril. Peale seda olime seal nagu töölised peal, aga purjekas seegi Võrtsjärve sihtasutusel, aga tavasti ikka enda siin paremini. Siis tegime 2007. aastal Kale Seltsi. Kirjutasime uued projektid, saime sellega koos paadi kuuri ja uue purjekka ehituseks raha. Järgmine purjekas läks meil vette 2009 aasta 31. juuli ja sellel meieks on siis Liisu, mis on praegu Valma külas. Ja sealt läks meil asi veel edasi, kuna meil oli veel jäänud seda materjali natukene üle. Otsisime vähe juurde veel, tegime uue projekti ja selle aasta 18. juunil läks vette siis kolmas purjekas. Meil ei olnud materjali üle, meil oli tahtmist üle veel. Kala püüame töödelda koha peal ja ka turustada koha peal siis turismi ettevõtete kaudu. Ja see annab külale jällegi uut jõudu ja inimesed ilmselt näevad, et niimoodi on võimalik paremini nagu oma peresid ära elatada. Tema lahkumiseni oli jäänud aasta ja siis ta võttis, nagu me teame, öösel kirjutas päeval, käis ringi, koos ka sõitsime temaga taludes ja uurisime seda küla ajalugu, mis oli enne teist maailmasõda. Ja aastaga ta tegi selle raamatu, me kõik otsime pöialt, et kas ta saab, peab vastu raamatu esitlemise päevani ja ta pidas. Ütleks veel, et meie küla selts on pigem kasvanud. Tasapisi aega pidi tuleb jälle keegi juurde, kes vaatab seda, et võiks ka nagu kaasa natuke rääkida või mõelda. Näiteks me oleme läbi arutanud ikka õige mitmel korral selle küla arengu kava. Eks siin külas midagi ikka toimub ja mina olen natuke jäänud kaugel, et alati mind ei kutsuta ja ma ei teagi kõike, mis külas toimub, aga ikka tehakse siin koristus ja spordivõistlused igasugused. Ma olen Viljandi valda juhtinud nüüd jaanuaris saadik ja esimene selline fantastiline kogemus on mul Valma külaga, sest kui ma vaatan meie külasid ja tegused on nii mitmedki, aga peajagu teistest üle on minu tänase kogemuse järgi Valma küla.